Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado ana phanta nilihin pen adap ke mi a kardom nang pachur iglo kardom Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha APHLC Phuluni aro atum chepata piponsi Phuluni Model Hospital achingno massive protest rally ajaime kerenpo Ni hang ni jangkar pi anglong non malom ahur kichudut development amendment corporate mate company atuma phan longle phelang kachelarji along penang an lapen prejam asong pen nang chesong bong wangbom si puthot pini chiti ni phai sirkep Phuluni ahawar keparlo Phuluni Model Hospital athingno massive protest rally ajaime keringpo Bangso ajay mekalong penang an pregjam ahawar arwaratum nang chetongdot sonsi APHLC Central Committee klembangphi lapen kedamtang solar project alamthi mate alamki ADB Asians Development Bank atum along lamthi kapeklangdun abangphu Pronab Doli sitame nang chetongdot Bangso ajay mek lake jesimet binhum ahawar arwaratuma phansi panong pipon Ate binhum ahawar arwaratuma aphong katisong padopon deta phisitami pinang an arwaratum pen kachiton ponpe kedoko kajok pini puthot bangso ajai mekpen katisong kangthur pon pusi berta longpo Anparta bangso a project jongsi nang klembor idet pulote binhum ahawar arwaratum ke development kalisi binhum akarbi arwat ke bangso along dolongli det poputa APHLC Central Committee amaipu JI katharpen phirang ketun karjuponalong than pachini sonsi penang an binhum lapen lochin langso rong pre isi arwaratum nang chitongdu Phuluni pen Bidor Singh Terang report Karbi Anglong News Channel. Le binhum pen lochin langso area rong crazy arong haladak ke do anason lang panglum kipsi alang litum hydroelectric project ki bijian ning hang lata major hydroelectric abang lata akis aso sakali akiti lapen laso light ke abinong ke dake long da longli ke ponji kha Delhi lake la posini tum ke opos lo ilitum hidian ta inglum lappo girja hem ta inglum po do wan ta inglum po lapen ke hala ilitum tepit anta hedi bang kasi plong athai lapen ki pip athai anta panglum lappo an ke mo phi le apusa radum ki pip athai bage plong athai damji buseta athai velo bang pirthe dang ke apusa radum ki pip athai bage plong athai pulote samadhi pu point haladak ningkan arjo isipen batai sibak lason aman ki pidam claim titi sita non ateng ke ilitum phan ke amanta ki pilong ledet po lang panglung lap po lapen ke ilitum arong atuman dahalatun dahadak dolong ledet halatum Heti taklep nung ledet arong mata tulong ledet na sinili tum pulo laki compensation kene akamabe long lisi kenangi hala dake do ana rong ningkan kon defense hada ke dolo lapor alang litum along le la rong crazy ta so se abinong ke non litum rong crazy pusi pulo kita abinong rong crazy ta se la anta la so electric project hala dakapang lum ledet kapahin non de dia pansi ni dum pini la dak demonstration dolo la pen la so project cancel se ticket ni litum ke pulwa che song bom jela Lalo, ben ladak binhum lo, pinangan arong mate binhum hawaratum pinangan keceton nung itu, tema nang pulo dak laso project lang lopote toar ayo kita me pon pu, asi labang ipan kahok he labang kan arong si hadak dolong ledet po, toar mar panonte. Arong masih avedet po kente, dang development ko pisi ke doilang. Arong masih avedet po, lake lam jong la lake la
ko pulo ma pu edlo te la tak hedi long hong to phan kapachuar ia kam itu klem munit tum hedi an ke hala apa kapanta pi ke ap bot hedi ma di a okjudet hedi la song yu ya phan lo la ke Kalau semalam dalam non lah itu Karbiang long hitet situation non bom dia ke itu juga damtang ajo dak motor bol bila long protes dulu so protes ke do pendangan dak kabu ada pucong lebih akhir intang dak katum song pen dak pendangan Karbiang long ada pan itu pan poinai utyajar la so patak nalihin pen pilot lam nili ke la so lam ke chini lo non de nili tum ga ha 2015 ani kan si ningye bom lo la so lam bom lo je la bongo sena bihar sena to phan hot long ji pu pen jok alang litum phan van lo alang litum non ga munit do pik khang jang lo wan bom lang aga ini ditum pulo voter list pen amen than nang ji pulo la pen ke pat long le pata ta than nang ji pulo sik hidola teng pen election ka pedo la pen voter list ka silam nangji pulo paragraph 2 sa paragraph 7 pen lagi alang litum silam lidet bongo la posi alang litum ka silam leke la bongo sena bihar sena tum a vote long gi mene pukamat hapen na jok non ge ala bongo sena bihar sena tum bangge apuar lukrak la bangge alang litum abinom ke a political aja kong ke itum karbia tum sigi punanggi de karbia tum sigi pun aja kong do nanggi ye tulira ma pan pisun tok tan itum do aja kong pen parlu kan itum aja kong do karbia tum sigi punanggi setai tum karbia tum aja kong karbia tum a political aja kong ke no nge bomali tum cerai det la hello la ke kilu pot la ke ili tum amunit non pini ke cholong ya pan chema tha chot mo phialam chema tha the det pot Ada non head jong la social media lo anta jithang tu lo ma theklong lo je litsorong par ke karbirat pansi kam claim pilo te ma sita me alang li pan mithang karbi yansi case bidet posi binangan social media long thekponong lo la alang li pan kine pon kaswa buta nang lihen pen pilo puji nili labang non puing tung te athema lage non ke sub judice lo ke di law non case do boma pon nili labang e pudu ning tung te det Chong bo chỉ sau yok plot này pot lo sita pini bin hum luchin lang so ba dak sami lang so lang lok so puchat kali karbiang long e plang east west along le ma si pini tuliram rong hang ali dar si pen lang roi da ke jorlok inglong da ke jorlok a pot si la long le ave pro da ke ta ve lo long le ave pro da long ri ta ve lo la so pot si pini karbia ke tum thurnang koklo pen karbiang long e plang da inglong so putuman ke pini karbiang long ka cherai ji phan ke che som nang koklo si tum bang e klar da kalam ke hello je tuliram rong hang karbiang long along le phelang company phan ke georgi puge laga ni tum ke chedon dunde la pen ke la so tuliram ha ka bor i a phan ke laga ni litum non e phang sita pini ko son ma ki thur pa ke dam ta no so che song bom lo tema non ke bang jilang ar ni antala long le phera phelang ka cherai kom ga che song ke la so teng se phang ke tum bang ke che song pon bom ko hello muthe company phan surya chi ri along le ke jor ke che don dun thek thelo la ke thela ke khe ka pavir kampenak sik sidula moi kang loga kampenak karbilori ka pavir kampenak wasila ke che don dun de kilang selek pen itu penangan dak kaci song pada ponu tame la so kaci song tame juga dang dak kulungi long kaci song lo mati tame non puta bang sufan kini dalam buku ya bilang kita non dit song par kai bang non alang di pan response la sila so puta pilo sabsona lit song rong par pan alang pan police to me responded bang ke ni tum tame ning donolo la pen alang pan immediately release ning la pen without any case a section pa bon be pin pen release ning la lo sita ison alam ke lahen lo ili tum da council karbiang lo autonomous council election tang det ben ili tum masar jai ka third ningjil je karbiang lo autonomous council election ki hai ke lake bjp leke hai kali lake bihar sena lapen bongoli tum si election ke hai busi thandak lapen hala so thandak pen minan inglong rat tum ke tin bom lang bjp a party jong se election ke hai det lo sigitin sita amen si bjp jalo ar lo ke Bongli atum lapen bihari atum si ka control lo hala tumateng si suli bom lo la se ang theke kiklang ke chimit me pin lo ka de hala dipok dev
ilitum tuliram rongha ke haipan pulo kopi porlo pun det ke Karbi Anglong blonde akang tu nayang hoi kang ni ke CM lo la pen non CM ke tuliram rongha lo moi pran ko mane kang ni la ke pu khedet lo sida akang tu nayang hoi pansi pasuna jakong dado atharle jakong dado warchor jakong dado puning jet lo klote Karbi akhe atum han an ke ni tum si control busbengan ning jet lo la sila bangso alam Karbi atum la pen tribe atum an chini pamena ko je BJP le Karbi Anglong Autonomous Council cari bom galilo lake bongali behari tum sinon cari bom lo lasi nilitum iltum asar ning jet lo la pen la so teng sinon ko bom lo la sila bangso ke ho kachapa jogi pulo tangte non assembly election me tum cheng nang po non assembly election pen 2026 assembly election jo hok tam pendame chithur chikrut pendame itum BJP han parem nang po sarkar terek nang po la so philo tangte iletum council ta la kai tribal area council lopot Karbi atum la pen tribal atum situm chariun la loklon etum jokun la sisa no nothing BJP main council ka chari pen Bihari Bongosna atum silitum ban nangka chenek nangka hulu bangke lake claim bom lang la pen ington de lang latum la lo la si la bangso non alom ke do alam bangke nilitum party pen bangke che fight bom lo nilitum ka che fight lake violence pen gali non violence la pen constitution aron ben sinitum che fight bom lo la pen ka che fight nei ta jakong ben gali jakong ben ke tum hayon elo bang chingrum ete itum hayon elo sita 6 schedule constitution pen ke itum chapahai unlang la pen itum council chari unlang la pen assembly ta itum chapahai unlang la kai nung eklong lo la lo দুটা কাৰ্বি আংলঙৰ খুব গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয় লৈ ৰাইজ ওলাই আহিছে এটা হ'ল পাম্প ষ্ট'ৰেজ ডেম বনোৱাৰ নামত গ্ৰীণকো কোম্পানীৰ পৰা বহু হাজাৰ কোটি টকা এখন চৰকাৰে লৈ আমাৰ মানুহৰ অনুমতি নোলোৱাকৈ ডেম বনাম বুলি চুক্তি কৰিছে MOU চাইন কৰিছে আৰু দ্বিতীয়টো হৈছে ৰিলায়েন্সৰ প্ৰায় 13,000 বিঘা মাটি একদম খেতি বাতি হোৱা আমাৰ মানুহ থকা বহু গাঁও কুৎসেট কৰি তেখেতসকলে নেপিয়াৰ গ্ৰাছ লগাম বুলি আমাৰ মাটি চুক্তি কৰি দিছে আৰু দুইটা ক্ষেত্ৰতে আমি ক্লিয়াৰলি দেখা পাইছোঁ যে 6 শেডিউলৰ ইচ এণ্ড এভৰি ৰুলছ এণ্ড ৰেগুলেশ্যনছ আৰু যি আইন আছে আমাৰ সাংবিধানিক আইন সব ইয়াত উলংঘা কৰা হৈছে আজি এনেকুৱা হৈ গ'ল যে কাৰ্বি মানুহৰ কোনো অস্তিত্ব নাইকিয়া হৈ গৈছে কাৰণ 6 শেডিউল কি কাৰণে লাগে আমি যাতে নিজৰ আইন নীতি আমি নিজে বনাব পাৰোঁ সেই অধিকাৰৰ কাৰণে আমাৰ পূৰ্বপুৰুষ আৰু আইসকলে আমাৰ কাৰণে যুঁজি 6 শেডিউল দিছে আজি 6 শেডিউল ডাইলুট কৰিছে কনষ্টিটিউশ্যন ধ্বংস কৰিছে আৰু জোৰ জবৰদস্তি কাৰ্বি মানুহৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত থকা সকলো ইণ্ডিজিনিয়াছ মানুহৰ ফিউচাৰ একেবাৰে ধ্বংস কৰি দিয়াৰ যিটো প্লেন কৰিছে তাৰ বিৰুদ্ধে সমগ্ৰ অসমৰ পৰা মানুহ গোট খাইছে আমি আহিছোঁ বোকাখাট সমষ্টিৰ পৰা তাতো আমি যুঁজি আছোঁ আৰু একেলগে এই ষ্ট্ৰাগল আমি কৰি যুঁজখন আগবঢ়াই আছোঁ আমি সকলোকে আহ্বান জনাম কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহক ইউনাইটেড হ'বৰ কাৰণে ইয়াত সকলো জাতি ধৰ্মৰ ইণ্ডিজিনিয়াছ মানুহক একলগ হ'বৰ কাৰণে আমি আহ্বান জনাম আৰু এই বিজেপি চৰকাৰখনে যে আমাক ধ্বংস কৰিব লৈছে তাৰ বিৰুদ্ধে থিয় হ'ব লাগিব সেইটো আমি আহ্বান কৰিলোঁ হয় আৰু এই 2-3 দিনৰ পূৰ্বে আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং হিটেড চিটুৱেশ্যন চলি আছে যে আমি কাৰ্বিবাসী ৰাইজে বঙালী সমাজৰ কাৰণে অন্যায় অত্যাচাৰ হৈছে বুলি কাৰণে আমাৰ এই লিডছং ৰংফাৰ কাৰণে এৰেষ্ট কৰা হৈছে এই বিষয়টো আপুনি কি তেখেতক এৰেষ্ট কৰাটো আমি গৰিহণা দিওঁ আৰু চৰকাৰে ইমিডিয়েটলি ৰিলিজ কৰিব লাগে আৰু হিষ্টৰিকেলি সিহঁতৰ আছাম গভৰ্ণমেণ্টৰ ফেইলিয়াৰ আমাৰ 6 শেডিউল ইমপ্লিমেণ্ট কৰাৰ তেখেতসকলে ফেইলিয়াৰৰ কাৰণে আজি সেইটো চিটুৱেশ্যন হৈছে আৰু এই হিষ্টৰিকেল ৰং সিহঁতি ৰাইট কৰিব লাগিব আৰু কাৰ্বি আংলঙক পিচফুল এটা ৰিজনলৈ ট্ৰেন্সফাৰ কৰিবৰ কাৰণে যি প্ৰয়োজন তাৰ কাৰণে কাম কৰিব লাগিব আৰু মানুহৰ দাবী যি আছে সেইটো পূৰণ কৰিব লাগিব সেইটো আমি স্পষ্টভাৱে একমত আছোঁ আজি APSLC HLC যি পাৰ্টি আছে আমাৰ ছাৰ জনিংটি কাথাৰ ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত সেই পাৰ্টিয়ে লিড কৰিছে আজি তেখেতসকলে এটা এমিকেবল সলিউশ্যন বিচাৰিছে আৰু সেই সলিউশ্যনটো আমাক লাগিব চৰকাৰে ইয়াত দুটা পক্ষৰ লগত কাজিয়া লগাই মেলি আকৌ সিহঁতি চৰকাৰ বনাম বুলি ভাবিলে নহ'ব এবাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহে বুজি গৈছে কোন একচুৱেলি ইয়াৰ ইণ্ডিজিনিয়াছ মানুহৰ লগত আছে কোন 6 শেডিউল বচাবৰ কাৰণে আছে 6 শেডিউলক উলংঘা কোনে কৰিছে এই কথাটো বুজি পাইছে আৰু সেইকাৰণে মানুহ ওলাই আহিছে অসমীয়া জনজাতিৰ বাচিব কাৰণে তেওঁলোকৰ মাটি সুৰক্ষিত কৰিবৰ কাৰণে প্ৰণৱ দলে আজি ইয়াত যোগদান কৰিছে এই আন্দোলনত এই প্ৰতিবাদত সেইকাৰণে মই তুলিৰাম ৰঙা সকীয়াই দিছোঁ আপোনাৰ বাপেকৰ মাটি নহয় এইটো
মাটি নহয় আপোনাৰ বাপেকৰ সম্পত্তি নহয় সেই মাটি লচিন লাংচো ৰাইজৰ মাটি সেই খিলঞ্জীয়া কাৰ্বি জনজাতিৰ মাটি এই আপোনালোকৰ হিমন্ত আদানী আম্বানী বাপেকৰ মাটি নহয় আপোনাৰ অধিকাৰ নাই আপুনি এজন ভূমিপুত্ৰ নহয় ইয়াত ভূমিপুত্ৰ হল কাৰ্বি ডিমাচা গাৰো খাচী কুকি আৰু খিলঞ্জীয়া অসমীয়া আৰু আদিবাসীসকল Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak mi